Ecche topic-ko olode Arunachalot je ei majot demarcation-or line-or, demarcation ekkan survey, land survey, especially Arunachalot Chakma Hajongunor je survey soler. Ikkunu present moment-ot Chakmagune hi gorana dorkar? Aro ei je demarcation Arunachal sorkare guri gorer, hi karone ecche, te aro suru huttun oye, honna gocche? Ecche se bisoy loi loi mui ekkan hoda hobatte live-ot ebatte ekkan mor mone hoye. Bap-bei ma-bon lok, Arunachalot jikku nahi Chakma Hajong agi. Ei video bo nabile ikko leader obatte jangor mui, ba leader obatte sangor, ba ekkan hi honne mottun MLA obar dap, senotte banangor, seno noi. Ecche jinissan jiyen nahi Arunachalot suru oye, je especially Arunachalo idu amar Chakma Hajong dibe jado ugure je Chakmagunor jagani demarcation survey, land survey gorer Arunachal sorkare. Mottun hoyekkani hoda hobatte ecche mui Facebook live-ot ecchong. Te ama Arunachalot onek leader jigune nahi holan, onek video banan, onek topic lone chorcha goron. Sigun ikkunu hi karone no ejon? Ek dagi amar Chakma hi honde, ami judi ekkena uji hoda hoi, ecche ole 3-4 bojor olo ami Arunachalot ek prokar unity nei gurinei agi. Ami jiyeni hoi, siyeni ami judi uji hoda hoi Facebook live-ot enei, ba manjore judi phone gurinei hoi, ba ami ekko video recording gurinei judi hoi, manuchchune babonde ami goba soba guri, aro ami manjore tatta muskari guri. Bap-bei ma-bon lok, jehetu especially jigun nahi ground level-ot ago tumi, je Arunachalot 14 an adamot survey soler. Ikkunu Chakmagun ulo julo. Te hi guribak, hi obo bobissoy ama Arunachalot Chakma Hajongunor? Survey gorana poredi hi oi pare amar? Ami hi Arunachalottun nigili pebong? Ami hi jagani arebong? Amar hi je right pebar age seni ami pebong ne no pebong? Na ami refugee hisebe Arunachalottun bare amare nigili dibak? Hajar hajar manjor ama Arunachalor Chakma Hajonguno idu onek question dimagot sumi age. Ebong Arunachalo idu jigune nahi leader holan, je manuchchune video banan, se manuchchune tara nije confuse. Ei je demarcation age, seni guribak, no guribak, cooperate gorle hi oi, no gorle hi oi, onek leader-e hon je ami hitte no gorana. Jemon agedi Drishyamuni Chakma illegal census, especially Chakma Hajongunotte makki. Live-ot video denei se somoyotte ekkan tulna pojjonto degi. Ami hi Chakmagun Muslim jat nahi? Je ei document-an dega ole no degedong, u jinissan dega ole no degedong. Senjuri te agedi senjuri demand gocchegi. Thik tadrup ecche, enni ekko somoy ecche jiyot nahi ei 3-4 bojoro agettun duri ami eto hoyekko topic lonei loi mana gocche, bar bar boycott gocche. Ecche ekkan enni situation-ot lungi oi, jiyot nahi Chakmagune, Arunachalor Chakma Hajongune ei situation-anot dor gore para situation-anot lungondi. Onege manye question goron je tumi hi goror ba age duri hitte no ho, tumi age duri hitte protection no do, se jinissani question goron. Bap-bei ma-bon lok, jokkene illegal census suru oye sokkene yo ami bohut hi honne mana gocche, ebong ami hi hi side effect oi pare, 3-4 bojoro agettun duri ami manuchunore awareness guri guri elong. Kintu manuchune honde ami bile goba soba guri. Tumi judi so je ecche demarcation Moitripur, Kamakkhyapur, Ubaipur, Jyotipur, Dumpadar, ei jinissani je soler, ikku start oye, ei je Joint Action Committee 2022-ot 8 April majot te ekkan memorandum submit gocche, jiyen nahi ami Mui personally tin ser dino agedi Facebook-ot pocchono mui sacchung. Jiyot nahi ei jinissan ama Arunachalor government-e Chakmagune hon dhoronor guri settlement peyon, hottoman jaga settlement peyon, hi hi document age, hon hon adamani include elo, hon hon adamani include nei, se jinissani sorkare jigun nuo nuo officer icchon, jigun nahi hono 40-50 bojor, 60 bojoro agedi je jinissani gudi jeyegoi, se jinissani sorkare hobor no paide jinissani amar hoyekko leader-e se jinissani amar Arunachal sorkarore reminder didon. Siyen olode mo byaktigoto jiyen nahi mui analysis gocchong. Karon ei je demarcation land survey age, ei je demarcation land survey-en 2022-ot JAC-e jiyen nahi lead hi honne chairman Subimol Chakma elo, te siyot chairman, te bottoman Mohendro Chakma, te siyot chairman, te senotte bagigun jigun nahi tumi signature dekko, mui siguno hoda no hom. Mui hoda homme jigun nahi se JAC-r head holan, siguno dijono hoda hongotte mui. Tobe ikko muri jiye manyo bisoy do hona sembayo gom noi, mui comfortable feel no gorong. However, kintu baddo onei mui Facebook post-ot pocchono ligi piyong. Tumi judi so, se iyenot, siyot Chakmaune Autonomous Council, Chakmaune hi honne, iye makkon, JAC-e. Demarcation, mane Chakmaunore demarcation mane olode ekkan boundary. 3-4 bojoro agettun duri ami ekkan jinis fight guri ejir. Tumi dekko obol, je hono Arunachalor Chakma Hajongor jagagani demarcation mane orthat boundary, ekkan line, Chakmaune endoge endoge, eyen, eyen, boundary, ittumara jaga hini no hebak, ittumara ghor tuli no hebak, senjori oiyo pare. Te 3-4 bojor agedi tumi dekko bol, Diban Khata noidu ama Chakma aro sidu local community sun. Sidu ekkan pot banei donnoi, pillar gari donnoi, senjori demarcation guribatte. Siyenore fighting gotte, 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 gotte human right activist amar Suhas Chakma uncle-e te siyenore fight gotte gotte at the end moment siyen pillar-un tuli dibar order pass olo. Se poredi senjorinei demarcation line pillar gari donni hudu Meo. Meo sindi Dharmapuro je Chakmagun agon, Nagauno sere gurinei siyotte pillar gari donni. Siyeno fight gotte gotte ADC bo ugure inquiry suru oye, pillar-un iye guri dilak, siyeni bangi gelogoi. Se poredi elo amar Modokkonala, jiyot nahi Chakmaunore illegal hi honne forest encroacher hon, mane jarani tara happon gurinei hon. Forest-ottun mane se jagani hari liyonne jarani sej goron Chakmaunore hon. Judi seni sode oi, ecche seni fight gotte, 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 gotte prai ekdini bondo oye. Kintu ikkunu bottoman situation-anot judi sode oi, se jinissan ikkunu aro bidiredi murot sommegi. Hitte bile murot sommegi je Chakmagunor original settlement je jagani age, 14an adamo bade gurinei, Modokkonala, Modoidip, ei je Chakmagun agi, seni bekkani ami illegally boi agi sorkaro onusare. Senotte te seni jagani nango no loi, ebong seni bottoman jekke surubadotte list baniye, seni jute listot no ane. Bottomane 14an adam, Moitripur, Ubaipur, Jyotipur, Dumpadar, sidu pocchono loye, Dumpani seni. Bab-bei ma-bon lok, ei je amattun ikke onek sinte, onek leader-e sinte gotton, onek public-e sinte gotton, amar hi obo? Amar hi gorana dorkar? Tumi dekko bol recently hi honne EAC loi millondoi, ADC loi millondoi, finally DC loi milebar chesta gocchon. Te senotte se jinissanit tumi judi so detail-an, ikkunu repeat obatte amar bidiredi ekdom mane ajol jaganot lungelloi. Ei je demarcation line, ei je Chakmagunor boundary bana obo, bab-bei ma-bon lok, ei jinissan tumi hobor po, Jehetu jekke amare ama atte pijugune icchon, ami hoyekko guri Chakma elong. Se Chakmagun ikko jade jade ami 40-50 hajar manuj olongoi. Je puron government-e settlement de area ni, tumi judi so, bek bak judi Dumpadar, iye, Dumpadar Udaipur, ecche Dumpadar hotte Dumpani, Bijoypur se area ni judi sode oi, bek bak amare soragane dingudi ene goda sombak guri bangi nejiyegoi. Kintu je ikko demarcation gotton, sorkare seni guribo, se list-ani tulibo, no tulibo, seni hono iye nei, aja nei amar. Te senotte ei je 2022-ot JSA, lead by one late Subimol Chakma, Mohendro Chakma, tara je memorandum-an likkon, siyenore, siyen purine puri webot agedi 2022-ot do ekbar pocchong, sekkene ami Facebook live-ot ecchei, te kintu video-un se delete oyon, kintu judi amar se Chakma Reporter ba Suhas Angelo se Facebook-ot judi sode oi, don ole scroll gorle peba. Agediyo ei iyeni repeat guri de oye. Jehetu ei jinissani bobissoy je Arunachal sorkare amare ami hennori piyei, jate ei sorkare amare huro haja dokken guri bani no pare para. Je 4000, 5000 manuj Chakma Hajong ecche dinnot judi 50-60 bojor poredi sogide oi, near about 50-60 hajar manuj on, jiyot nahi amar dangor guri jaga lage ebong population bari bari jadon ami. Chakmagun ami hette din no gorle Arunachalot no baji, business gorle no baji, ami ecche sobji no bijile no baji Arunachalot especially. Mui hobor no pang JSA hon dhoronor se jinissan demand gocche, je demarcation mone hole verified gorogi, janye tumi judi so siyot, Dilip Kumar Chakma age, ikku te sur gocche committee-r CCRCAP-or, te ekko president holai, te nije biometric census makki. Tumi public-kun bap mei ma bon, mui do ono semba ekko poralika hi honne leader noi, te mui jiddur pare ei hodan homme, harap pan degile madana dorkar. Madi no parleyo manjore dege dena dorkar. Dege di no parleyo at least se jigune gotton sigunore motivate gorana dorkar. Ar jigune nahi siyano judi guri no paroj motivate, tarare demotivate no gorana dorkar. Aro siyot judi tui siyano judi guri no paroj, tarare negative tui impact no pelana dorkar, jigune nahi gotton. Thik tadrup ami judi, mui judi pora bola sembayo noi di oi, kintu jiyen nahi mui degong, sekkenettun dhuri mui video banei banei ejong ebong manjore social media through di awareness guri manuchunore. Te senotte bap bhei ma bon lok, ei je side effect oye ecche amar, aro oi pare, iyen noi hi amar do ecche just ikko first step suru oyede Chakmagunor, je Chakmaune dekkonge 17 August Black Day manan. Thik tadrup gurinei amar Arunachalot Black Day dokken gurinei ei je demarcation land survey soler government, Arunachal government-or torobottun, se jaganot ecche je first time suru oye, iyen amar biret ekkan deba hala dokken gurinei, Chakmaunor, Arunachalor Chakma Hajongunor biret ekkan deba hala ejer. Jiyot nahi ekdin ami hi honne light jalenei togele suk no pebong. Bap bhei ma bon lok, bekkune babonne je manuccho nahi enne gurinei mo dokken guri hi honne live-ot ele, ekka dole dale video bo create guri urai, judi creative content hoi ekkani dalile, banyo ujo judi bason di parle, judi lega pora judi ligi janile ekka ekko dorkhasto, judi memorandum ligi janile, ama Chakmaune jibe nahi ekkena agolong pagolong gurinei mane made, sibere biret leader bulinei mone goron ama Chakmagune. Je gudige nahi sigunor, se manuchunore blind follower bej bari jan. Jokke blind follower bari jan, manuchune babonne sibe ekko biret leader, ebong se manuchune enne ekkan stage-ot lugonno jiyot nahi ama Arunachalo Chakmagunor je hono land survey soler, senne dhoronor side effect amar Chakma somajot ei jai. Jenne gurinei JSA gocche. Te senotte bap bhei ma bon lok, ami ei jinissan hitte no buji je bana lega pora sigile, lega pora ligi janile, nang gram ligi janile, memorandum ekka ekka ligi janile, dorkhasto ekka ekka ligi janile, bason mari janile, sibe jador leader bilinei mone no hoi. Je manuccho sinte gurinei guri, je manuccho babi buji bujai, amar godda je amar weak point age, positive point age, se jinissani jibe nahi babi buji bujai, ham no guribo, sibere ami leader mani no pari. Adame adame prochar goron je Delhi thanne manuchchune bile Suhas Chakma, Santosh Babura, Rup Singh, Tejang Chakma, igune bile miline mili iyone jattore bhag goron. Bad bhei ma bon lok, ecche 3-4 bojor olo ami fight guritte, ecche enyorinei manuchchunore awareness guritte. Hon jagat ekkan bhul gocchon ei manuchchune, jiyen nahi ama Chakma somajot effect pocche? Hon jagat ei manuchchune tara memorandum submit gocchon, jiyen nahi ama Chakma unotte inquiry suru oye? Borongso hoyekko leader enjori agon, jiun nahi tara side back gocchon. Bar bar, bar bar tara side back goron. Ei jinissan pojjonto tara believe guribore noi jon, ei jinissan tara confidence-on nei, tara dimagot je hi guribong enne situation ole, hi no guribong enne situation ole. Je idea ni ami di, se idea ni sorkare tulilor, ikko faida tulir. Demarcation o iyet ami memorandum anot iyone iye guri degoi, ama JAC-e iyone monot tuli de, siyottun jikkuna point likkon. Siyot do JAC-e iyone iye no makke, Autonomous Council. Te tumi babo se Autonomous Council amare sorkare dibo, Arunachal sorkare? Siyottun je je point tun JAC-e se point serbo paccho, 10 12 point de, sittun tar jibe dorkari age, sen monot tuli tuli se point tun te apply gorer ikko Chakma uno idu. Senotte ami Arunachalor sorkarore seni monot tuli denayo ami iye noi. Te ikkunu icchede ami hi sen taralloi cooperate gorana dorkar na dorkar nei? Bab bei ma bon lok, se officer uno, land revenue je officer agon, hono central government-e ba iye gurine no padai, siyen olode amare tara detail ani hono no dedon. Jemon, judi sorkare satte oi demarcation guribar, Chakmaune hon hon original jaganit bocchon, hon hon jaganit originally Chakmaune elak, se ijebe sorkare te map banana dorkar. Ei jinissan ai map-ot enjori deganai dorkar je ei jaganot edok acre land, en umuk jagat elo, umuk boundary elo, indi line-an elo, ettoman jaga elo. Siyeni judi sorkare map-an ane de oi, siyot ami bak bakke guri degei di paribe, ui yobo, u jagan mane sorane bangine jiye. Tumi siyeni include goro. Hottoman jaga bangine jiye. Kintu senyorine amar ikko dege diye manuccho hocchono nei. Je Arunachalot ground, mane hi honde tarare tara leader holan. Te senotte ei je without siyon ekkan survey, je nahi original amar sorkar oidu original Chakmagun hon hon jagani settlement guri don, se jinissani judi nei di oi, te ikkunu te hi guribo, toi nole siyot iyen ligi dibo, endok ekko, iyen umkan sumkan te jiyen ligi de siyene tara Arunachalor jaga bilene mone guribak. Don ole amar je puro thige puro jaga jeni nahi bangine jiyegoi, adam thige je bangine jiye, Udaipur, 6 nombor, je Santipur, senit nangani noyo ebo. Ei je tara land survey gotton. Hono jone seni degeyo no diba. Te senotte seni amar taralloi cooperate no gorana bilene mui mone gurim. Jen nahi mui mo byoktigoto dimage hoi. Se poredi sorkare jen nahi iye lo jai, iye lobo, action lobo, se poredi dega jabo hon dhoronor hi gora jai. Titiyo, jenyorine JAC-e, mane hi hom, ama je Hajoro Poja Barengo age, sibe jenyorine enjori hi honne iye guri di. Olle dine goda amar Barengo bidire hi age, hi nei jenjori degei di. Thik tadrup amar ikko leader sidu jibe nahi video banai, tumi judi tar video so, Mister Arunjit Chakma, tumi tar Dayan Talks gurinei ekko iye baneye, siyot judi tumi tar YouTube channel-ot sode oi, seni ju te ekkan balokkani document te reveal gocchegi. Ebong local communities-unoyo te senne talk show banai. Siyot dekkonge ikko video tumi judi YouTube-ot so, sen digiba. Se video-bot Arunjite te ekkan reveal gocche de, Modoi Dippan bile hon dhoronor donation don. Mane Singphu Khamti une bile hon dhoronor Chakma unore dan don. Se jinissan te siyot alochona gocchegi. Do te hi honne Hindi di no hoi. Kintu amar je local communities-un agon, tara do Chakma hoda bujon do. Te judi Chakma hoda bujon de oi, se Chakma hoda tara bujile bai hi honne sorkarore seni place gotte taratte ucche oi. Siyen mane hi? Se ijebe Modoi Dippan already excluded, mane amar siyen bare nili jeyegoi. Modoi Dibot jikkun nahi manuj agon. Te siyen judi sorkare hobor patte oi, Legally ami ei jinissan hobor pana dorkar de je Khudiramo case-an age, jiyen nahi ui se Deuri no indi side-ot na hundi ekkan jaga elode Chakma une, je court-ot Khudiramo case-an hajjon oi, jiyen nahi donate gorle jaga, siyen legally proof no gore. Se jinissan ami dole dale bhalo gurinei hobor pei. Se case-an senotte Khudiram case-ano hajje oide. Karon je land-ani donate goron, senne donate hono law nei, jiyot nahi court-e amare sat dido. Te thik tadrup Arunjit Chakma do te enei seni mane iye bekkani reveal guri degi secret-tani. Video banai. Yar agedi 4-5 bojor agedi arekko video dekkong mui tar. Finally hone sibe delete guri diye. Ekkan hoda hotte Hindi di baniye siyen. AAPSU-re na hare jobab dede. Mor ejo monot age siyen. Te senne dhoronor sinte dharona loi hundi side effect obo, hundi no obo. Senne dhoronor judi sinte ami judi guri no pari, ami judi sigunore tobu leader mani, sale bap-bei ma-bon lok, amar andaranor bade hono amar por edo noi, amar Chakma somajot. Ecche Bijoypurot recent hoda, hellettun dhuri meeting gotton. Hoyekko ama Chakmar over fundidi ADC mujungot jeinei bile henjori naginyon doi, ikkunu siyeno guribatte hiyonne, tumi Bijoypuran hon dhoronor develop oye, hon dhoronor noi, se file-lo gojei dogi henjori mane officer une magodon. Je jagan olor age, se jagano ami hitte ai more malli gurinei ami hitte seni guritte. Oi pare se manuccho ADC idu bat sadibet bana jene je. Siyen just ta harap intention no elo, bodoi. Kintu te jekke pijor ucche Bijoypurot hi obo? Ar toma, te officer bo hotte bile, ar Bijoypurot do toma ini hono settlement area noi. Te ede hotte sir siyeni do amar settlement area, do amar do iye, hi honne, amattun document age. Te ode hotte a document tale filing gojei dogi salen tinobo gaonburo ejo. E senne dhoronor amar nitto side effect oi jai. Amar hi honde Chakma jador je iyeni age. Te senotte bap-bei ma-bon lok, ecche olode enjori objection, illegal census, tumi judi so, se illegal census honna makki, tumi sen se pariba. With proof, ei je demarcation, land survey, Chakma unore hi honne boundary, siyeni jachai guribatte, siyeni survey guribatte, ei jinissani honna makke, siyeni tumi dego. Tin, je video banei banei document ani biji biji han ek dagi, je document ani hi honne reveal goron, ei jinissan amar ei adaman amar ei dan don, ei jinissan amar hi honne sorkare no de, iyen poredi amare dan don. Senjori reveal gorana, seni side effect je oi, senje video honna banai, tumi dego. Tarpor biometric census magon doi, se leader honna, siyen tumi degor. Tarpor Surgucche committee je sidukken gurinei iye guri urai, ecche je tara side effect gotton, se side effect-or manuchunore ami ekhono bottomane ami iye mani, leader mani. Te siguno hoda ami ejo suni. Ama Chakma somajot onek video ejon. Ikkunu siyonge LLB degree loye, ama idu jikkun nahi mui hobor pang prai 20-30 jon oyon. Bana degree lole, certificate lole, mui BA pass occhonge, mor judi lega pora judi no thaide oi, mui hondor BA pass gurine mane mui idu certificate tani de BA degree bo mor hamot ebo. Se ukilune puro juro. Se ijebe tumi judi ukil ole mane, manuchchune aro ama Chakma somajot ei je ukil hole manuchchune mane biret ikko mane iye, educated, ukilor bedon, ukilor career banade hoi bojor lage? Ekka sinte, ekkana iye gurine bappu. Bana ukil hole bile sibere biret mala sora pini dilung, BA pass ocche mala sora pini dilung, se jinissan noi. Hoyekko enne manuj agon jiun nahi lega pora guri no paron, ligi no janon, kintu tara analysis guri paron. Ei jinissan oi pare, omuk jinissan oi pare. Kintu ami sibere value no di. Ami value hubore di, jibe nahi madabot hi honne babi no pare, side piccheni hi sulibo, sibere ami babi no pari. Sibere ami iye, je manuccho babi no pare, se manucchore ami value di, bana lega jane de siyen doi. Te hi value sibe loi? Onek hi honne dej saladon, siguni bana ukil de. Te senotte ei je tumi judi court-ot jo, court-ot judi jode baredi sagor ukil, hitte ecchoj, pijor obakke toma idu. Hi karone ecchoj? Mo idu case-an de, mui guri dim, sinte no guris. Senne ukil ama idu Kode kode, pode pode sagor. Senotte bab-bei ma-bon lok, bana ukilo pocche, ukil paje hotto loinei, advocate loinei, sibere ukil bilinei, quality ukil matter gore. Senotte ama Chakma somajot ejo value jinissan ami no buji. Je manuccho sinte guri pare kintu lega pora no jane, kintu se manuccho sintenor value ami no buji. Je manuccho sinte guri no pare piccheni side effect hi obo, je manuccho bhason di jane, je manuccho ligi jane, sibe jodi hissu babi no pare de side effect hi obo, se manucchore ami value di. Ecche 3-4 bojor agettun dhuri ei je memorandum, ei memorandum, indi side effect or, undi side effect or, ejede ekko first step suru oyede. Senotte ejo hoyekko leader agon ama Arunachalot, jigune nahi ejo babiyo no paron je amar ei iyeni cooperate gorana dorkar na dorkar nei, aro side effect hi o pare. Se jinissan ejo babi no paron. Ejo decide guri no patton hoyekko leader-e. Te senotte bar bar, bar bar Suhas uncle-e hoyede, tumi seyeni cooperate no goccho, cooperate no goccho, cooperate no goccho. Enough do, sit tomare knowledge hiri dibo ai. Ejo sinte gotton, ejo ADC idu jadon, ejo iyone, EAC idu jadon, Chakmagun. Are ADC, EAC te hi guribo? Te do baddo. Judi ugure level-ottun ejede oi, se jaganot hi honne ADC honna oyede tara hoda no mani do, tara uguredi agon do. Te ADC idu jene hi pebongoi ami? EAC idu jene hi pebongoi? Tara do baddo ba. Judi ugure level-ottun Chief Secretary-tun judi order eje, Home Minister-tun judi order ejede oi, te senotte bab-bei ma-bon lok, ekkena ei jinissani amar sinte gorana dorkar. Ecche je mui hongor, Facebook live-ot enei, ek dagiye bhabibakke, mui mane hi honne aro goba soba gora ecchong. Kintu sinte goro je agediyo enjori ene ami, hi honne, Facebook live-ot ei ami awareness gocchegi. Iyeni gobana no dore, iyeni awareness. Ama public-kun, public-kune bana hudummo manne hudummo. O ibe bile mo hutto, ibe bile mo jat, ibe mo hengo ja, ibe mo baburo ja, ibe iye. Senne hudummo manne ama Chakmauni. No janileo sibe jobodosti leader banan. Ami do, mui do ekku bottoman Delhi NCR-ot agong. Mor do daily call eje. Bile iyen hi obo, ubon hi obo. Amattun idea nei do, senotte more mui leader no holang mui. Mui babonge jiddur pare, mui judi digine digi, sunine suni judi mui noyo bujongotte mui manjottun pijor rim side effect hi o pare, siyenore mui sattonge gomanot. Mui leader noi, mui leader hole no parong. Mui senne altu faltu leader-o dokken, mui no janile juro, janile okay. Kintu gom jinissan babi buji buja jate Chakma jattor, Hajongo jattor ekkan iye non. Amar Hajonguno je iyeni land survey oi bab-bei ma-bon lok, tara hissu no obo. Tara sittun bara tara area hono dangor noi. Hintu muribonge honna ami Chakmauni. Hoyekko Hajong jemon Ades Hajong honna na agon, agedi hi honne guli mara iye bundugottun hi honne iye guri guri piden hi hon officer-ottun. Honna bajiye tarare, honna human right-or case gocche. Tobo u leader-uno pije pije jan, jigune nahi iye goron. Nitto drain-ot pele donnoi. Nitto jattore hi honne, tani neje neje picche ni neje nitto iye drain-ot nitto bipod ani don. Sigunore manon. Senotte bab-bei ma-bon lok, jiddur pare ami sen cooperate no gorana dorkar. Hitte sen ekkan officially ono amar iye noi. Te senotte mui aja goronge je jinissani nahi amar side effect oi, senotte ikkunu je iyeni suli ejer, seni loi aro amar je ikkunu situation an age, bohut difference. Ami na document mone hole ami dege pari, ama weak point un ami dege no paribonge, jennye Orinjude dege de. Iyen document, u document. Te senotte bab-bei ma-bon lok, toma idu ekkan request, please. Ekkena reality an, truth an, original hon jinissan siyen ekka buccho. Tarpor te toma idu iyone tumi siyen ugure objection goccho, question goccho, cross question goccho. Je memorandum an tara lekkon siyot ekkan ekkan line iyone tin ser bola lekkon. Te senotte amar hi honde judiyo gom sothik leader odak bilinei se sigon sigon jinis bhulani hocchona no gollakkun. Senotte judiyo ba hi honde ami ei situation-ot puri agi, siyen olode daitto honna, ei ama ei leader-unor dara daitto. Enne side effect leader, hi honde amar daitto. Side effect nitto amar oi thai. Ami doine ole oi pare tara intention harap no oi pare, kintu tara je goron siyen ole side effect oide amatte, jattotte hamper oide amar. Te senotte bab-bei ma-bon lok, murot puri ekkena babi siyo jinissani. Ama bisoy do, hi honde 10 jon, 100 jon hi honne banney hoda hoi donni, siyen do ami hobor pei. Noi de jinissani oi, oi de jinissani oi. Ekdin realize guriba je manuchchune gobodonni, tumi tarattun truth-tan ekka pijor uccho with proof makko. Te senotte tumi judi, ami judi public-kune ejo awareness oi no pari de oi, amatte biret biret holonko ebo, jiyeni na ekdin gujuri gujuri, gujuri gujuri, hani hani ami togeleyo se jinissani no pebong, enne ekko somoy obo. Tumi value no bujo. Ami Chakmagun ami je value age noi, ikko manyor muri jana poredi je value-un ami, muri jana poredi jettoman nahi ami hobor pei, jeda thaode ami hobor no pei, jeda thaode ami se jinissani realize guri no pari. Kintu ek somoy ebo jeni nahi ami seni baddo obong. Mane hanode amar pottade oise. Te senotte ei dhorone oi bab-bei ma-bon lok, jiyen nahi ami guribar lage guribong, amar ekku sinte gorana somoy icche, te bekkune susinte guri ebong sukamona guribong, amar Arunachalot jate hono ekkan abot bibot no eje para aro no ejok. Te ei dhorone mo video bo thum guri dilung, patturu turu.